Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau tsoom saib thiab tsoom saib txhua txhua tus na. Tam sim no kuv coj peb mus nuv ntses, coj peb nuv ntses na. Nej sawv daws pom suav nuv ntses no na. Ub, sab no lawv nuv ntses coob tiag yawg. Sab no lawv nqus nuv ntses kawg na. Ub, tau ntses, ub, ntses poob, ub, tau ntses. Pom. Tus ntses chob plawv. Lawv lub tsev ntawm tsuv no, tej lawv lub tsev ntawm tsuv lub no. Es koj nim paub kuv thiab os. Tej koom tham nkauj. Txhob tsom kuv. Koj twb tsis paub tiag koj niam hais li os. Thế bây giờ anh cũng biết rồi. Tej koom tham hluas nkauj thiab tsis muaj hluas nkauj wb qha qhuav. Anh, thaum twg koj tham koj kam hlub tij tij mam los. Zoo nkauj tiag. Thaum twg koj kam ua tij tus hlub tij mam los. Tiag. Npawg Huv Loj zoo nkauj tiag. Tiag li. Tej muaj hluas nkauj tham lawm, kuv tsis muaj, tsom saib. Koj tus hlub, koj tus hlub thaum ntawd. Tus thaum ntawd peb haus cawv, nws yog thov koj yuav ntawd, tus npawg dab tsi ntawd? Tsis lees a. Không nhận cái gì. Bạn xwb os, kam lees os. Ob peb hnub koj tham kuv, lwm tus noog koj hais tias wb yog npam thiab xwb no. Kawg suav no nuv ntses kawg, tsoom saib txhua txhua tus na. Tsuas nej pom lub pas no loj muaj ntses kawg nkaus, kawg suav no nquag nuv ntses kawg. Nuv ntses txhua hnub xwb na. Koj tias wb yog người yêu no ntag. Dag xwb ntseeg tsis tau li lawm. Tuaj peb nuv ntses os. Tuaj peb nuv ntses os. Es koj sab tes zoo los? Koj sab tes zoo los? Zoo mus hauj lwm tsis qhia kuv li as. Pab suav tim nuv ntses tom no los. Tsis nej pom, suav nuv ntses ntau kawg. Zoo nraug zoo nraug no koj tsis pom. Tsis, tseem ev os. Twb ua ev kawg wb mus sib kawg. Tsis muaj, wb twb tsis muaj tus hlub wb thiaj mus kho kho siab thiaj mus ncig ua si mog. Nej yuav koj dag dag tsai li. Dag koj txiv hlob muaj siab. Ua neeg nyob yus muaj tus hlub yuav tsum tias tej kuv muaj tus hlub lawm, tsis muaj tus hlub, tsis tau muaj tus hlub li no as. Kawg nkaus. Thế có là người yêu anh không? Em. Em. Em à. Mus ua hauj lwm ntev ntev, mus ua zog ntau ntau qhov, nkees nkees lawm mus tsev mus sib yuav. Koj tuaj nrog kuv ua hauj lwm pem no mas. Koj ntes, tsis yog koj ntes xe tuaj pem no kuv mam tos koj. Thì anh sẽ cứ đi xe khách lên Lai Châu mà. Rồi em cứ việc em đến bến rồi anh ra đón tận bến rồi. Tiag mog, tus niam dag koj. Koj tuaj txog pem no kuv yuav koj kiag. Yuav ib hmos tsuas nub muab tso tseg. Tsis ntshai, kuv twb pom koj thaum kuv twb nyiam koj tab sis kuv saib tus npaj ntawm koj li neb zoo nkaus li tus hlub kuv thaij li kav hais koj. Kuv los thaij no xwb lawv nuv ntses kawg, kuv thaij no xwb tsoom saib txhua tus na. Ho cia siab nej pab txhawb nqa thiab no na. Tus hlub na. Thaum ntawd